Guys, welcome back to Maj TV blog. Tide wi gɛt a gud wan fɔ tɛl una, yu no, as Leone Star, di 28 man list dɛn kɔmɔt fɔ di African Cup of Nations. Yu no, naw Leone Star de on gud prɛpareshɔn, yu no, fɔ go. Ɛn wi go tɛl una way dɛn drɔp sɔm pleyas, bikɔs afta di list bin kɔmɔt, sɔm ɔda pipul bin gɛt sɔm prɔblɛm way dɛn drɔp sɔm pleyas. Wi go tɛl una way dɛn drɔp sɔm pleyas, especially Lucio, yu no, way dɛn drɔp am. Ɛn wi gɛt ɔda gud nyuz egen fɔ wi fans dɛn ya. As dis na 2022, anyway, Happy New Year. So wi gɛt sɔm little giveaway ɛvri wik naw, rayt? Ɛvri wik wi go drɔp a vidio. Jɔs kɔmɛnt sɔntin, jɔs rayt sɔntin in di kɔmɛnt sɛkshɔn ɔ shia wi vidios so dat wi go ebul fɔ tres. Ɛvri wik wi go fɔ de pik tu ɔ tri pipul dɛn we wi go fɔ de sɛn sɔbskripshɔn fɔ, lɛk, fɔ bust ɔp dɛn data so dat dɛn go kam ɔnlayn, yu no, fɔ wach wetin dɛn want fɔ wach ɔn intanɛt, yu no. So, guys, ɔ if yu na nyu sɔbskrayba, we yu sɔbskrayb, rayt yu sɔbskrayba nɔmba. Lɛk, if yu mek di chanɛl bin de 500 ɛn sɔntin, 500, jɔs rayt 501 ɔ 502, 500 ɛn sɔntin, ɛni nɔmba we yu mit di chanɛl. So yu jɔs rayt am na di kɔmɛnt sɛkshɔn so dat wi go pik pipul dɛn ɛvri wik ɛn gi dɛn smɔl smɔl tin. So dat wi go ɔl bi ebul fɔ ɛp wisɛf wan ɔ tu. Dis na jɔs a giveaway, oke? So guys, lɛ wi kam bak to biznɛs. Way wi de ya fɔ? Guys, Leone Star dɔn pul di list, i dɔn kɔmɔt ɛn ɛvritin rayt naw pripia. I rayt insay Cameroon, di stediɔm, di bɔs. Could you imagine? Did you know se Cameroon, dis prɛpareshɔn fɔ dis African Cup of Nations, dɛn provayd a bɔs we dɛn pent dis bɔs wit di kɔntri flag of every country, of every football team. So Leone Stars pleyas dɛn gɛt fɔ sidɔm insay grin, wayt ɛn blu, ɛn dɛn wɛr dɛn Sierra Leone jersey wit dɛn grin, wayt ɛn blu flag na dɛn chɛst. Could you imagine? So, guys, Leone Stars, dɛn rili nid fɔ tek dis kɔmpitishɔn vɛri, vɛri siriɔs bikɔs ɛvritin abawt dis kɔmpitishɔn is siriɔs. Oke? So, di bɔys dɛn, wi jɔs gɛt fɔ rali biɛn dɛn ɛn gi dɛn ɔl di sɔpɔt we wi nid ɔ we dɛn nid, yu no, fɔ dis kɔmpitishɔn so dat dɛn go go ɛn du bɛtɛ. Bɔt guys, yu no se wi gɛt fɔ ple tri gems na di grup stej, ɔlrayt? Ɛn dɛn tim dɛn ya, wi gɛt Algeria, wi gɛt Ivory Coast, wi gɛt Equatorial Guinea. Yu no se wi gɛt tu tɔf tim dɛn as pipul de, yu no, de tɔk ɔlrɛdi. Bɔt, yu no, Equatorial Guinea pipul fil se na izi pat, bɔt a go tɔk abawt dat in bak. Naw, lɛ wi tɔk abawt di head to head, yu no, ɛn di FIFA rankin we dɛn kɔntri dɛn we wi gɛt fɔ ple dɛn de. Oke? Naw, in di FIFA rankin of Algeria, we wi gɛt fɔ ple Algeria on the 11th of January, just 9 days to go. Di FIFA rankin fɔ Algeria, Algeria de fɔt na Africa. So this is dɛn FIFA rankin na Africa. Yu no, fɔt. Dɛn wi go ple on the 11th. And the team of Algeria comprises of only foreign-based players. Wit ɔl dɛn 28 man skwad we dɛn prizɛnt, nɔ gɛt no home base. I will tell you this. A dɔn no fɔ wɛda if dɛn chenj da list, bɔt di list we mi las si rayt naw, na 28 man, ɛn dɛn ɔl na foreign-based pleyas dɛn we de ple na wan ɔf di toughest flight leagues dɛn na di wɔl. So I will tell you this. Ɛn wi go ple on the 11th insay Douala, yu no, wan siti na Cameroon, ɛn di lokaliti na Japoma Stadium. So na de Leone Star gɛt fɔ ple ɔl in grup stej mach dɛn. So wi sɛkɔn mach gɛt fɔ ple on the 16th. On the 16th, wi de ple wit Ivory Coast. And the ranking of Ivory Coast, Ivory Coast de 10th na Africa. Ɔlrayt? De 10th na Africa. Ɛn Sierra Leone de 25 na Africa rankin. So dis tu tim ya ɔl de bɛtɛ na di Africa rankin dan Sierra Leone. Sierra Leone de dɔŋ. Oke, onli Equatorial Guinea, dɛn de na FIFA rankin, dɛn de 28 na Africa, yu no, na Africa rankin, yu no, dɛn de 28. So wi de 25, dɛn de 28. So, bɔt wi gɛt fɔ ple on the 16th wit Ivory Coast. Ivory Coast, dɛn tim comprises of only three home-based players. All the rest of the players dɛn na foreign-based players. Ɛn dɛn tri pleyas ya, tu kɔmɔt frɔm ASEC Mimosas. Yu no usay na ASEC Mimosas? Na wan ɔf di gretɛst akademi dɛn na Africa, oke? ASEC Mimosas. Tu pleyas dɛn kɔmɔt de, ɛn wan pleya kɔmɔt frɔm San Pedro, insɛf na insay Abidjan, yu no, dis tim ya de. So dɛn tim ya ɔl de ple vɛri wɛl na di African kɔmpitishɔn, yu no, na di African Champions League, yu no, dɛn tim ya de du vɛri wɛl. So dis gay dɛn ya, they are very, very prepared and very, very determined. So wi go ple wi third match with Equatorial Guinea on the 20th of January. Oke, on the 20th of January, so wi go ple wit Equatorial Guinea, oke, insay di sem stadium, Japoma Stadium, rayt? So Equatorial Guinea, dɛn tim comprises of six home-based players, six home-based players. Ɔl di rɛst na foreign-based players dɛn. Even though most of the foreign-based players dɛn, dɛn stil de base na Africa, bɔt dɛn de ple na one of the top, yu no, clubs dɛn na Africa, yu no, ɛn dɛn de ple na di African Champions League dɛn. So dɛn players dɛn de ple ɛvri wikɛnd dɛn, so insay Africa. So dis na di tim of Equatorial Guinea. So pipul de luk Equatorial Guinea fɔ se, a nɔ, maybe na jɔs a side aside, yu no. So pipul de si am se, oke, na jɔs izi pas. Bɔt lɛ a tɛl una naw di rank, di head to head of dɛn tim dɛn we wi gɛt fɔ ple. Wi gɛt fɔ ple wit Algeria, we na wi fɔs match na di African Cup of Nations. We wi determine fɔ, bikɔs na dis gɛt fɔ motivate wi bɔys dɛn. Ɔrayt? So wi head to head wit Algeria. Algeria, wi dɔn ple wit Algeria fayv tɛm. Sierra Leone dɔn ple wit Algeria fayv tɛm. Wi dɔn drɔ tu tɛm ɛn wi dɔn lɔs to dɛn tu tɛm. Oke, wi dɔn win dɛn only wan tɛm. Ɔrayt? So, ɛn wi ɔda sɛkɔn match gɛt fɔ bi wit Ivory Coast on the 16th. On the 16th wit Ivory Coast. Ivory Coast, wi dɔn ple wit Ivory Coast sɛvin tɛm. Sɛvin tɛm wi dɔn mit. Wi dɔn lɔs to dɛn siks tɛm. Siks tɛm wi dɔn lɔs to Ivory Coast. Wi dɔn drɔ only once ɛn wi nɔ ɛva bit dɛn yet. Wi nɔ ɛva bit Ivory Coast yet. So dis na dis. Ɛn wi de ple wit Equatorial Guinea on the 20th. On the 20th wit Equatorial Guinea. Equatorial Guinea, wi dɔn mit ɔp wit Equatorial Guinea siks tɛm. Ɔrayt? Siks tɛm wit Equatorial Guinea. Dɛn wi dɔn win Equatorial Guinea fo tɛm. So dɛn dɔn lɔs to wi fo tɛm, ɛn dɛn dɔn win wi only wan tɛm. Wi dɔn drɔ wan tɛm. So wi gɛt edge ova Equatorial Guinea. Bɔt lɛ a tɛl una sɔntin bɔt dis Equatorial Guinea tim. Dis Equatorial Guinea tim nɔ bin de pafɔm wɛl. Bɔt frɔm 2015 to naw, di gɔvmɛnt ɔf Equatoria bin dɔn pour mɔni into di futbɔl, especially di tɛm we dɛn combine, we dɛn host di African Cup of Nations wit Gabon. Una mɛmba dat. Frɔm da tɛm de, dɛn de pafɔm very well. Ɛvri African Cup of Nations we dɛn dɔn go frɔm da tɛm de to naw, dɛn ɔlwez kin ɛnd insay di 16. So dɛn kin muv go to di 16, to di round 16. So they are doing very well. So wi nɔ gɛt fɔ underrate dɛn. Ɛn a nɔ tink se frɔm da tɛm de to naw wi dɔn ɛva mit. So wi nɔ gɛt fɔ underrate dɛn. Ɛn lɛ a tɛl una wan tin, dis tu tim dɛn we wi gɛt fɔ ple nɔ gɛt fɔ ɛva underrate wi, especially Algeria ɛn Côte d'Ivoire, bikɔs dɛn no wetin wi du wit Super Eagle of Nigeria. Da rizɔlt ɔf Nigeria, ɔf Super Eagle, de stil de rɔn na big tim dɛn maynd. Se how? How could it happen? Fɔs af, fo gol, dɛn wi kam, wi lɛvul ɛvritin, wi ɛnd ɔp fɔ share di pɔynt. So guys, Leone Star bɔys dɛn gɛt fɔ rili prepared, ɛn wi gɛt fɔ rili rali biɛn wi tim. Wi gɛt fɔ gi dɛn ɛvritin we dɛn nid so dat wi nɔ gɛt fɔ go as tim dɛn we jɔs go fɔ go partake. Wɛl, wi de go fɔ go compete, because this is what we are going for. We are not going for partake. Wi go fɔ competition, so wi gɛt fɔ go fɔ go compete. I was so disappointed we dɛn aks John Keister. Oke, naw, we dɛn aks John Keister, se, "Oke, John Keister, naw di tim dɔn kwalifay, yu dɔn pul di 28-man skwad. Wetin na di op we yu gi Sierra Leoneans?" John Keister bin gɛt fɔ tɛl wi se, lɛ wi aksɛpt ɛni rizɔlt we kam awtsay. In de go wit di tim, bɔt lɛ wi aksɛpt ɛni. So wi nɔ no wetin apin we i se so. Bɔt John Keister, fɔ mi, I know I was so surprised. I was so heartbreaking. We can't imagine that from a head coach of 7 million people. Okay, it was somehow disappointing to me. I don't know for other people, because this is football. Wetin at mi nɔ at ɔda pɔsin, so a nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Oke, sɔm pleya dɛn we dɛn bin drɔp. Di pleya we briŋ mɔ mɔ kwɛstyɔn na Lucio. Lucio in drɔp wan, so many people dɛn, yu no, so many people a si na social media, pipul post, pipul se a lot of things. Bɔt John Keister se way dɛn drɔp dɛn pleya dɛn ya, ɛn dɛn se dɛn chuz dis tim based on wing. Dɛn gɛt ɔl dis players ɛn dɛn put ɔl di wings dɛn. Oke, dɛn se, oke, naw lɛ wi go to di lɛft bak. Wi chuz dis pleya, dis go, oke, dis tu ya, dɛn chuz. So this is how they choose. You know, this is how they choose the 28-man squad. Okay, even though some other, you know, questions dɛn bin kam we dɛn aks John Keister. John Keister se, wɛl, na in na di onli pɔsin we bin de kɔl am, dɔn bin de kɔl am bifo, bɔt yu kam se dat abawt dat bɔy bikɔs i de na in gud fɔm. Bɔt mi nɔ gɛt natin fɔ se, yu nɔ gɛt natin fɔ du. Wi jɔs gɛt sɔntin fɔ tɔk bikɔs this is football. Wi jɔs gɛt fɔ tɔk, ɛn John Keister gɛt fɔ aksɛpt it. Wi jɔs gɛt fɔ tɔk, bɔt wi nɔ gɛt natin fɔ chenj bikɔs na in wi dɔn gi dis jɔb ɛn wi dipɛnd ɔn am. So gayz, dis na wetin ɔl wi briŋ fɔ una insay ya tide. So if yu nyu ya, kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to dis chanɛl bikɔs dis chanɛl naw gɛt fɔ bes ɔn 80 to 90% program ɔf dis chanɛl gɛt fɔ bes ɔn futbɔl. Oke, so gayz, ɛn wi dɔn gɛt ɔda sɔpɔt dɛn bak we pipul dɔn kam fɔ kam sɔpɔt dis chanɛl. A go tɛl una abawt dat leta in other subsequent videos. Thank you very much, guys. Till we see again in another video. Thank you.